Chapter 03. You have been raised to life with Christ, so set your hearts on the things that are in heaven, where Christ sits on his throne at the right side of God. Keep your minds fixed on things there, not on things here on earth. For you have died, and your life is hidden with Christ in God. Your real life is Christ, and when he appears, then you too will appear with him and share his glory. さてあなた方はキリストと共に復活させられたのですから、上にあるものを求めなさい。そこではキリストが神の右の座についておられます。上にあるものに心を留め、地上のものに心を惹かれないようにしなさい。あなた方は死んだのであって、あなた方の命はキリストと共に神のうちに隠されているのです。あなた方の命であるキリストが現れるとき、あなた方もキリストと共に栄光に包まれて現れるでしょう。You must put to death, then, the earthly desires at work in you, such as sexual immorality, indecency, lust, evil passions, and greed. For greed is a form of idolatry. Because of such things, God's anger will come upon those who do not obey him. At one time, you yourselves used to live according to such desires when your life was dominated by them. But now you must get rid of all these things: anger, passion, and hateful feelings. No insults or obscene talk must ever come from your lips. だから地上的なもの、すなわちみだらな行い、不潔な行い、情欲、悪い欲望および貪欲を捨て去りなさい。貪欲は偶像礼拝に他ならない。これらのことのゆえに神の怒りは不従順な者たちに下ります。あなた方も以前このようなことの中にいた時にはそれに従って歩んでいました。今はそのすべてを、すなわち怒り、憤り、悪意、そしり、口から出る恥ずべき言葉を捨てなさい。Do not lie to one another, for you have puffed off the old self with its habits, and have put on the new self. This is the new being which God, its creator, is constantly renewing in his own image, in order to bring you to a full knowledge of himself. As a result, there is no longer any distinction between Gentiles and Jews, circumcised and uncircumcised, barbarians, savages, slaves, and free, but
Christ is all. Christ is in all. 互いに嘘をついてはなりません。古い人をその行いとともに脱ぎ捨て、作り主の姿に倣う新しい人を身につけ、日々新たにされて真の知識に達するのです。そこにはもはやギリシャ人とユダヤ人、割礼を受けた者と受けていない者、未開人、スキタイ人、奴隷、自由な身分の者の区別はありません。キリストがすべてであり、すべての者のうちにおられるのです。You are the people of God. He loved you and chose you for His own. So then you must clothe yourselves with compassion, kindness, humility, gentleness, and patience. Be tolerant with one another and forgive one another whenever any of you has a complaint against someone else. You must forgive one another just as the Lord has forgiven you. And to all these qualities add love, which binds all things together in perfect unity. あなた方は神に選ばれ、聖なるものとされ、愛されているのですから、憐れみの心、慈愛、謙遜、柔和、寛容を身につけなさい。互いに忍び合い、責めるべきことがあっても許し合いなさい。主があなた方を許してくださったように、あなた方も同じようにしなさい。これらすべてに加えて愛を身につけなさい。愛はすべてを完成させる絆です。The peace that Christ gives is to guide you in the decisions you make. For it is to this peace that God has called you together in the one body, and be thankful. Christ's message in all its richness must live in your hearts. Teach and instruct one another with all wisdom. Sing psalms, hymns, and sacred songs. Sing to God with thanksgiving in your hearts. Everything you do or say, then, should be done in the name of the Lord Jesus, as you give thanks through him to God the Father. またキリストの平和があなた方の心を支配するようにしなさい。この平和に預からせるためにあなた方は招かれて一つの体とされたのです。いつも感謝していなさい。キリストの言葉があなた方のうちに豊かに宿るようにしなさい。知恵を尽くして互いに教え、諭し合い、詩篇と賛歌と霊的な歌により、感謝して心から神を褒めたたえなさい。そして何を話すにせよ、行うにせよ、すべてを主イエスの名によって行い、イエスによって父である神に感謝しなさい。Wives,
Submit yourselves to your husbands, for that is what you should do as Christians. Husbands, love your wives and do not be harsh with him. Children, it is your Christian duty to obey your parents always, for that is what pleases God. Parents, do not irritate your children, or they will become discouraged. Slaves, obey your human masters in all things, not only when they are watching you because you want to gain their approval, but do it with a sincere heart because of your reverence for the Lord. 妻たちよ、主を信じる者にふさわしく夫に仕えなさい。夫たちよ、妻を愛しなさい。辛く当たってはならない。子供たち、どんなことについても両親に従いなさい。それは主に喜ばれることです。父親たち、子供を苛立たせてはならない。いじけるといけないから。奴隷たち、どんなことについても肉による主人に従いなさい。人にへつらおうとして上辺だけで使えず、主を恐れつつ真心を込めて従いなさい。Whatever you do, work at it with all your heart, as though you were working for the Lord and not for people. Remember that the Lord will give you as a reward what he has kept for the people. For Christ is the real master you serve, and all wrongdoers will be repaid for the wrong things they do, because God judges everyone by the same standard. 何をするにも人に対してではなく、主に対してするように心から行いなさい。あなた方は御国を受け継ぐという報いを主から受けることを知っています。あなた方は主キリストに仕えているのです。不義を行う者はその不義の報いを受けるでしょう。そこには分け隔てはありません。